Ntsia rau nram no, koj ntsia muab tsis pem ko lawm. Hlub tas. Lub xya tag kis nej mus so kiab puas yog? Tsis tau. Hnub yim hab. Em li hnub no anh tuaj ntsib tau koj lawm, koj giới thiệu tias koj tus kheej li cas na? Tsis paub giới thiệu tias koj qhia koj tus kheej txog koj tus kheej hais tias koj lub npe hu li cas los tias koj Nyob zoo tsoom phooj ywg na, ntawm no yog peb tus nkauj kiab na, yog peb tshaj nas, peb tshaj nas yuav tawm nyob tom ntej tab sis mas tseem tsis tau npaj tau tab sis nyuam qhuav tuaj ntsib tau nws yom, ces kuv nyuam qhuav tuaj ntsib tau nws ces kuv thov nug nws thiab giới thiệu tias nws lub npe li cas no na, es koj lub npe li cas? Es koj xeem dab tsi? Li los ces zoo siab tau paub koj thiab tau tuaj pom tus muam nkauj kiab na yom, ces nws tuaj pom tau nws, nws zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Yog tias nej pom nej nyiam lawm no los txhob nyiam ntau ntau, yog nyiam ntau ntau ces tsis tau tab sis yog tias cov phooj ywg lawv pom yog tias lawv nyiam ntau ntau ces lawv comment rau qhov no kuv mam qhia koj. Thiab qhov zoo siab tuaj pom tau no, nej nyob ntawm lub chaw hu li cas? Lawv nyob ntawm Mws Nyem no no ib tsoom phooj ywg na ces nyob Kuam Lees no. Deb kawg nkaus yog phooj ywg na, yog tuaj peb tuaj ces tuaj ntawm lawv no ces yog tias hais los mas yeej 200 kais tej ntawd yom. Ib hnub ke nkaus ces nws kuj hais tias 20 zaj nws kuj deb kawg nkaus thiab. Ces nws kuj yog ntawd, txawm li ntawd ces kuj deb tseem mus tim peb thiab ces haib kawg thiab nrog rau kuv tus aib thaub no haib kawg nkaus zoo nraug. Ces nrhiav cov tub hluas zoo nkauj mus ua peb cov movie no na tiam sis ib nrhiav tsis tau li na. Tam sim no tseem tuaj txog ntawm ib tug muam, xyov nws puas tab sis nws zoo nkauj kawg nkaus na yom. Es kuv mam mus nug seb nws puas tau muaj tus hlub ua li koj puas tau muaj tus hlub. Qhia los, qhia los tias koj puas tau muaj tus hlub no. Hais tsis tau, yuav tsum hais tias hais ib los nkaus, hais ib los nkaus hais tias muaj thiab tsis muaj, yuav tsum chọn một xwb yom. Muaj thiab tsis muaj mas yuav tsis tau, yog tias hais li koj mas coob coob tug lawv xav tias ua siab coob li no tsis tau na. Tsis muaj, tsis tau yuav tsis muaj tab sis puas tau paub tej tus phooj ywg es hais tias dab tsi yom, xwm xwm thân thân na yom, tau muaj. Kuj paub thiab no na. Es puas tau npaj siab tias mus yuav txiv no? Tsis tau, npaj siab dab tsi? Npaj siab nrog lub neej hluas thiab. Koj ua li na, ua li kuv nug koj hais tias koj puas nyiam nrog peb nas ke? Nyiam thiab. peb ua cov nam los lom zem, cov nam txawm tias peb ua cov nam txaus txaus luag los kuj muaj yom, cov nam sib sib hlub los kuj muaj thiab yom. Ces peb ua tso kom ib tsoom phooj ywg tau saib kom daws txoj kev nyuaj siab thiab daws lub sij hawm thiab ntawd. Ces tab sis tam sim no ces peb tseem hais li ntawd xwb yom, peb tsis tau pib ces ib tsoom phooj ywg pab tiv tas kuv tus YouTube na. Ces kuv tus YouTube yog Theej Xyooj Channel na. Theej Xyooj Channel yom, ces ib tsoom phooj ywg yog tias pom zaj video ces tiv tas kuv thiab na. Ces tus no yog peb tus Nkauj Kiab zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Ces yog tias nej muaj dab tsi xav tham nrog rau kuv no los nej sau tias nrog Hmoob Liaj Teb no ces pom kuv nyob hauv Facebook lawm na, ces kuv yog tus thib ib kiag. Ces nej xav tiv tas rau kuv los tau tag nrho. Li ntawd tsis muaj dab tsi ces peb ntsib no xwb na, ces peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj na. Yuav tsis cuag nws li lawm, peb tsis cuag li lawm. Tam sim no kev no peb tseem tau na. Deb kawg na, hais li tus hluas nkauj no nyob deb kawg na cov phooj ywg, caij tsheb mus xauj xwb na. Peb tuaj txog ntawm lub tsev. Kub dhau. Anh Tsa, tuaj tod tuaj mas koj tuaj, koj tuaj los ntxhab os. Kub dhau, tuaj txog ntawm lawv lub zos no ces kho siab kawg nkaus es tuaj pom hluas nkauj ces peb saib hluas nkauj. Pom hluas nkauj zoo nkauj heev na. Es ib tes paj ko paj tsi no? Kuv paj ntshab kiag, coob coob leej lawv tsis paub. Nws zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj kawg nkaus. Kub li ces los no, los no kuv siab es kuv mam tsoog koj. Los peb no plam mus mas. Koj coj peb tuaj ne. Mus tom koj, mus ua ke los koj kuv thaij. Kuv thaij. Thaij kuv ib siab yam. Ntawm no peb tus phej ej Nkauj Kiab Channel nrog Hmoob Liaj Teb nawb. Tuaj pom tau hluas nkauj haib kawg nkaus es tsov cas tuaj tsis zoo siab es tuaj txog cas ntau hwv luaj ne. Kub dhau os, tej zaum kub dhau zog. Nws tias tuaj txog cas hwv qhuav tuaj txog ntau hwv. Yog lus. Los ntshab plig mas dlaws. Ntawm no na, peb nug peb tus phab ej tom no seb puas yeem nrog peb movie ib si na. Tsis kam no los hais tiag tiag li. Nws tsis kam los nrog peb thaij video ib si ntawm no. Tshuav ib tug muam tod thiab tiam sis nws tsis kam los ntawm no li. Tsab muag tsis kam los li. Nws tsis kam los tom no. Ho tshuav pem no peb tus, kuv tus muam na, tus pem no yog kuv tus muam. Ntawm no yog kuv tus muam, nws lub nick page hu ua Nkauj Kiab Channel no na. Leej twg tsis tau kết bạn los ho kết bạn tuaj nrog nws thiab es. Tej nws kuj zoo nkauj kawg, tej thaum nej nyiam no los ho nhắn tin sau ntawv tuaj rau nws na. Ntawm no yog peb cov ib pab pawg ua movie ua si. Ntawm no yog tus tub kuj thawj coj hauv peb pab pawg ua movie ua si na ntawm no. Tus hluas nkauj no, peb tus no, peb tus no yog tus, peb tseem tuaj hais seb puas kam koom tes nrog peb ua movie ua si no tiam sis xyov nws puas yeem thiab. Mus tham na. Cia kuv tham thiab, cia kuv tham seb nws puas nyiam kuv na. Kiab li tuaj pom koj, koj puas nyiam kuv thiab? Lug tom no, puas nyiam no? Lug tom no mas. Tsis tsaj ne. Wb tuaj tias wb tuaj ua si xwb no, txawm wb tias tuaj ua si no tsis nqa, wb muab tso ntawm tsev los. Wb tsis nqa no wb tuaj si xwb, wb thiaj nqa điện thoại tuaj. Tiam sis yog peb thaij lub no mus los peb yeej khu tau zoo zoo ib yam cov peb cov máy thaij movie thiab na. Wb yeej khu tau zoo ib yam peb cov máy thaij movie xwb. Ob tug sib phim kawg na. Thov nug tus hluas nkauj no lub npe hu cas? Tsis thaij koj li. Li, yog hluas nkauj ib cov xwb na, ib yam xwb hos. Ua li cas, xav tias twb yog tus ntawm niam hluas no ces tuaj niam laus thiab os. Tus no tus dej no loj tshaj plaws, tuaj txog ntawm lawv lub zos no. Toj roob hauv pes kho siab kawg na, mus kawm kawm ntawv los txog tuaj txog toj siab no lom zem tshaj plaws. Ub, kuv tsis paub. Dej Nab Khoom txoj nkauj lawv hu hauv nas, xyov ob txhiab leej ob. Xyov los. Li ntawd. Kub kawg nkaus thiab yuav tsaus ntuj na, cov phooj ywg, yuav tsaus ntuj ces peb mus tom Mos Kiab, puab Mos Kiab yuav tua npua rau peb noj no na. Es Mos Kiab yuav tua npua rau. Tsam lub ib hnub tuaj pem pem mus nyias tuaj txog tas no ntawd coj tub yuav tas lawm. Hu laij tso koj niam tias ib pliag peb mus tsev koj niam tua npua, tua npua tos peb, yog tias tsis muaj npua no ces tua ob tug qaib tos peb xwb yom. Twb tso pem cov muam lawm. Yog, tuaj txog ib zaug mas yuav tsum tua npua yom. Tuaj deb tshaj plaws, tuaj ib hnub kev kiag. Yuav tsum tua npua thiab lawv tej thiab xav nyob thiab. Lam tso dag xwb xwb tiam sis nej txhob xav li cas. Tso dag li na, tso dag li tab sis mas, tso dag ua li tab sis mas nws kuj yog tiag thiab. Ua cas cov phim lawm. Ua, no. No tus dej no lub phem. Tus dej no hlob tshaj plaws na. Tiam sis lub caij no tsis yog caij ntuj nag lawm, caij ntuj nag ib yam nej pom mas mus txog kiag tim cov liaj tid na. Kub phem tuaj txog ntawm lawv no, fws ntes lais li. Tus xwb li no na. Ne lub tod ib sab ko, lub huv kawg nkaus. Haib kawg nkaus cov phooj ywg na. Haib, tsis nco qab li, haib ces haib os. Mus tsev lawm. Txhob maj mus mas. Txhob maj mus, tso peb nyob tiag tso. Ib co hluas nkauj no, lawv caij caij tsheb no thiab, xyov lawv poj niam los hluas nkauj no tiam sis coj tes rau peb. Tshuav peb tus Nkauj Kiab Channel no.